Reci gdje. Ne vidim ovdje od sunca. Piše rec gore. Pa snima sigurno čim... Gledaj. A ne idu ovi... A idu. Sekundeve, idu na kraju ovamo. Jesi gledao cijelo mene? Kako, brate? A? Ma i... Pa sad je... Stavim ga ja i na rame, stavljam ga svud. Ajde, sitno stuka. Ej, da si ne sluke, jebe ja. Hoće, samo što ti ne možeš da je... Neka kalaza da ima crnilo, pa da ono da uradimo pičku matu. Kako klima glavica. Ajde, sjeđi na glavu. Čekaj da spustim na glavu. Ajde, spusti na glavu. Da si vratio da glaviš? Kako nisam vratio, evo. Dobro. Bitna je reklama, ma.